Vangthu lo ma. Yo, kachonghong lo lang. Chonghong lo lang. Pleng lang, lang. Pleng lang. Ha? Kardom dei, Rongpi sang. Oh, dei, dei, kardom dei. Cho pame pame na dei. Kardom. Malom chipi na, oh, chipi lo. Ha? Oh. An kithin to, an thin tha. Cho tha dei. Jo, kardom. Kamarli. Ingting thurim lo le ha non bang ha. Ibu coba lo. Pine pina pu ima. Ke kelak lo, pini Karbi Gospel Artist Society anatthu pen chepate kebi along judge kedodun ansi kelak lo. Non bang ya, ancho-et pen kesang kangtung. Kesang lo. Oh. Hem ta choro lo. Kachingtung. Ha? Hem ta kachingtung. Hem chingtungpo. Arve jang lo, kedam longle lo ke jo. Oh. Son lo nangli ke? Mesen, mesen. Mephun di. Ancho-et pen kesang kan. Kalang lo, sang nangpo. Aso lang bong senang. Kre, Independence. Independence lo. Kejok kelongpo ilitum ta. Kalang lo, long, long peme lo. Ilitum banghini ta nai. Ya, ahut kalang, ahut kalang, kalang nai. Mephun bo. Oh, pakka, kalang dong. Yo, arve si kejang he. Ito bang apor he. Jaimek kechun pame lo ke. Pini bang ke. Na, oh, pula hello yo, jaimek. Hello. Oh. Hello, wing lang ko. Hello, wing. No, no, bang ke. Mo ke anvan avelang mati. Non bang dolo mati. Ave kirui lo non bang ni da. Reverend tum ta tuji, no banghini ta tuji mati ya. Kala. Cho pame pame na. Lang ta dolo bo. Kamarli. Cholo, tok chom mesen san ma. Kalo di. Oh. Pame na di. Mesen san ma. Pame na di. Cholo, kamarli. Kalo bo. Oh. Pame na. Kalang lo, ko lake. Chome pigan lo. Oh, kamarli. Cholo. Mesen san ma di. Yo, lahai extra lo bo lahai ke. Extra. Vang lo. Cholo. Niye, niye le chethan. Pastor, pastor. Anjalang thega bilo, aphrangsi abang ke Arnam aphan akiro bilo, labangso KGS, labangso program aputhak. Itum pini pen cham lang, people lo, tidak, pachun long peme lo, pachun long peme lo, Arnam aphan akiro ke, jasemet kelang lo, arve abang jangpik, pen kevang atum setame, tabo kasiksak dokok lo. Itum kedam atum koson, siksak se bo. Itum kedam atum abang ke kasiksak lo, siksak se lo, tima abang ke. Ha, lo, tima lo. Si, oh, kapuli muka tame, vak lak ta, atum ta chepaningding lo, rat aphan kepichui aphan, koson ma, labangso aphan kepichui aphan, an tame, itum ha problem, itum aphan arve kejang tame. Kechojun aphan to ave di. Ave sir. Ave, ave, pakka. KGS mesen lo. Lason ajaimek kedeng kono poke he. Lapen an men pun lo di. Ekdom pakka. Cholo an men. An chome chome-o amatsi hang lemdet lemdan nang nang ye. Han an chome-o amatsi he. Tun bang thekpik. Hang lemdet lemdan lo ti. Dei. Oh. Kalang lo. To. Kadokave aphanta dome thangme kardom. Ketok akhor kelang me nai ke pudundelo. Karbi Anglong plang ridam heta long thai ve. Tok tang do. Lahai ke. Khor lang me. Alangli ke court angdeng an undunlo. Anong isi longlo. Alangli kai along Arnam aphan lun pen kiro karchu pen Arnam anong papithelo nang. Lapen Arnam ahirjume along kaita pidonang. Hemphu aphan lun kimi alun dunnon, irthe adang Hemphu aphan lun, lun 613. Rega asin meiphu lapen chutban dolo. Sino cuma lun meiphu pen si, ajo kosto. Aje ta mesen umat nelitum kemethe kongson no. Di, kadokave tame, pada di aphan, lake Sami, lelo yo. Sami Kayat Terangpi, Taralangso Baptist Church, alangli lake third anong isi chetolongdunlo. Labangso anong e alo abangke neli porhi pipelo, athe kopen alamthe isivetlo, lasi congratulation ni, nangli lapuson kachepalongdun apot. Churupiklo, alangli asi. Nangde, chesik pu nang la. Second anong e kedam abang lake Thare. Info tumlo, Thare. Thare, komatji, Thare do mati dei. Ai, judge atum ingvai thekthek nang pujok, kono bon, athe audience atum kangvai ateng, judge atum kangvai lo. Thare Jirsong. Thare Jirsong Rongpi, alangli ke second anong e. Labangso anong e kipiponji lake kema meiphu Markson Rongphar, alangli si piponlo. Churupiklo, alangliphan congratulations chikarjudunlo. Non abang ke winner pulo he, first. Winner lo alangli. Pinso jima, arloso jima, korjang jima, arloso. Amen kosonji, akur kosonji. Nanglitum patumi kidun hot kelang dun kata chinipo ke. Ajon ding jima, ajon thiji. Ajon keding hoi hoi. Gote chini to nanglitum, ajon ding hoi hoi gote chini to. Sapemar. Sapemar padum ta dojo. Nelitum ke Sapemar chini, ya ta chini lo. La, amar sok lo di. To, ajan to tapi apor kedam le chi aphan. Aphrangsi Anal non abang lake dak alis nangle aphrang lake Hemphu Nangse nangkasorjon ketok lapen ate-ot Samson Tokbi, singers atum lake Samson Tokbi lapen Sabi Charle Teronpi. Music lake Denzel Terang, Zion Studio Hamren. Recording lake The Echoes of Hills Studio. Lasi labangso album kaponji aphan itum ameipu, non labangso abutung along ameipu lapen itum Reverend Speaker alangtum banghini aphansi hang. Itum abang Johan Bey, lapen ka-record dam lake, recording lake studio, Ase Studio. Alangtum ke dodi pen kethom album abang lake Dambom Vangbom Monit. Tune and lyrics Sir Monison Teron. Studio lake Hembiri Studio Diphu. Lapen vocal lake itum amei lo, Christina Ingtipi. Lasi la kethom a-album kangpupi arnam ahirjume kangpi aphan itum a-Reverend aphansi ini kita pon. Hello. Laso room athui ipu pon pen aphrang. Dak room ketok aphan, ke aphan si ketok. Laso kethan along lam ni sapo porhi lang. Kethan along ke besi, besi ke dak pulo. Non laso alun toknot. La Israel arat aphan thannon, anke latum aphan isi anke lang. Laso alun ketok aphan, kopine angthek kelongji aphan, kopine kachinlarji aphan, kopine keme keklemji aphan si Arnam atum aphan pitik jang aphan si. Lasi non alun athui kethom do, alanglitum alun isi isi pen kangpu pon ke apor ta chet po, alanglitum ta kangni ta isi pulo. Lasi neli apor isi Arnam adong pon po, laso kangpu, dan lo pulo tangte laso kangpu ahut neli along nangcherap unji. Itum a-president lo, Sir Markson Rongphar, lapen laso aduna cherap kita itum a-secretary lo, la kangpu apor la, belum kena isi, jadi pon po, la alangtum a-music album kan, itu kira-kira, Arnam kardom duna. Let us look to God in prayer. Hemphu nangphan akero bipar bipar, ya, aphrangsi, tu chingki chinghon abang, Hemphu Jisu Khristo nangphan. Amen. Dak Hemphu Nangse nangkasorjon, salun ketok dak ketok ketok. Dak kedun ke Samson Tokbi ano, lapen itum amu Karbi Teronpi, lapen dak tip keteng along, kesirap dun ke lapen Zion Studio, lapen laso ako duklang, monit akai along. Lapen lun ketok la. Lapen itum chinghon korte lo, lapen pastor lo, Bethel Baptist Mondoli. Pastor lo nangli ta lun lun pik, alun ta kimi Samson Saise. Non la, monit akai along ko alun. Laso alun athui me, alangli pensi selam ponlo. Lapen ladak tune, itum bangke lake Redison Rongphar. Tapi yang pertama lo. Lapen dak producer ke unknown person to gitu, men than gitu dah lo. Sudah si selam ponlo, honda ponlo, lapen itu komplit po. Dan ako dak isi dotulang, album amen ke Dambom Vangbom Monit. Lake Monison Teron nangketok lo, lapen lun kelun abang ke Sakti Christina Ingtipi, alangli pensi lun lo, la lun kathui kethom along tame, alam ini kerja apa, jadi bos ko kadang kan ke itu lo, ala solo ala itu ko, la album kethom tame neli isipet, por isipet si itu lo. Choro parpik. To, dah noi, dah noi, dah noi. Ha? Tampo, tampo. Thek, hello. Kethek lo dei. KGS program ke kejutlo, kadokave aphanta bye bye lo. Program kejutsi neli hem si damlo jo. Ini kantong ke dan ini chini chini. Kali oni aroi lang kanglum jo. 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 Kali oni aroi. Kali oni aroi lang kanglum lo. Jo. La ber de long bang lum thup lo. Jo. Jo. Puta dulu. Jo. Bang lang WeChat pada. Pulang WeChat jo. Kali oni aroi lang kanglum. Lum thup lo, laso tovar abang ke. Inglum det khang yang lo jo. Oh, mat jinso meme mama lo. Lang ok kiri atum. Ta dolo. Jo. Guwahati ke flat non damlo. City ke hai. Oh. Guwahati ke Bolero ne non. Karbi Anglong ilitum ke kopai ke meme. Penang an ke kejok do mati enta. La Brahmaputra aroi ajoine si Guwahati ke siksa idak tilo.